teściowa znowu buli jakiś dostała. Ja pierdolę. Jaki? Coś ma z żołądkiem ogólnie, kurwa, i... Dwa dni temu, po północy do szpitala ją zabrali, pogotowie. No, czyli niedobrze. No ale wróciła przed 6. Wyobraź sobie, że przez 6 godzin praktycznie siedziała, kurwa, na korytarzu. A, to norma, bo ja też tak z mamą siedziałem. To niedaleko wychował tego małego. Jakieś badania jej robili. Ty, może ci przytrzymam w jednym Nie, miejscu. ja se samo nagrywam. I też dobrze by było, jakbyś siedział cicho, żebym nie musiał głosu.
szeroka? Wszystko co mam ok, dlatego tutaj robiłem wszystko kurwa. Musimy mieć z głowy. Super. Ale żeś sąsiadowi kurwa ładnie powiedział, że ja się obijam kurwa po robocie. Nie mam takiego kurwa dnia. Chcesz to wyśrodkować? Tak na równo idealnie. Tu powinno być 5 centymetrów. To tu możesz. Ja jestem to później to dokładam, no. O. Jakbym zakręcał, układam. W ilu miejscach? A ten oczy? Atmosferę. Co ci kurwa będzie? Jakbyś tam